Bienveni lor plato MBC. Dabor nou get bann tit sa zournal la. Otosifizans alimanter pou valoriz prodiksion lokal ek redwir inportasion. Bann propo Pravind Kumar Jugnauth azordi dan kad lansman proze Entreprendre pour l'autosuffisance dan Kartie Militer. Vaksin kont COVID-19 dan Moris, bizin ankor linformasion lor zot avan pran enn desizion. Pena irzans lakoz Moris li COVID safe, se seki Dokter Catherine Gaud finn dir dan enn konferans de pres azordi. Li osi dir ki ena enn group travay ki konsert li toulezour avan li fer bann rekomandasion a gouvernman. Konba kont bann lefe sanzman klimatik, azordi finn lans aplikasion My Green Print ki mezir lanprint karbonn, an prezans lepouz Premie Minis, enn proze ONG Action Against Global Warming Mauritius Initiative. Ek deor, Prezidan franse Emmanuel Macron finn diagnostike pozitif a COVID-19. Bonswar. Dabor nou koz lor proze Entreprendre pour l'autosuffisance ki Premie Minis finn lanse azordi dan Kartie Militer. Enn linisiativ pou ankouraz bann madam pou kre enn zardin familial. 15 vilaz depi distrik Moka konserne par sa. Mem si otosifizans alimanter li res enn defi mazer, bizin ankouraz sa demars la, selon Pravind Kumar Jugnauth, pou non selman valoriz prodiksion lokal, me osi redwir nou bann inportasion. Sef gouvernman finn dir bann madam profit bann servis ki DBM ek FAREI, antrot, ofer. Nou revinn lor sa levennman la avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Kriz saniter COVID-19 finn remet an kestion nou sekirite alimanter. Pandan konfinnman, ti difisil parfwa gagn akse a bann frwi ek legim fre. COVID-19 finn revel nesesite ankouraz ankor plis prodiksion lokal. Dan sa loptik la, Citizens Advice Bureau Saint-Pierre ek Kartie Militer, an kolaborasion avek plizier partner, parmi DBM ek FAREI, finn met an plas sa proze zardin familial pou lotosifizans alimanter. Li destine a bann madam de bann 15 vilaz distrik Moka. Sa zedi la, zot finn pran konesans de bann fasilite finansier ek teknik ki finn met a zot dispozision. Parski ena bann zouti, bann teknik modern. Alor, bann zanfan, nou bizin pans fer zot interese ek later. Sa proze la finn lanse an prezans Premie Minis ek lezot personalite. Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek Minis Yogida Sawmynaden finn ankouraz bann madam vinn bann antreprener ek profit de bann inisiativ gouvernman. Kan nou pe trouv backyard gardening, nou pa pe reinvant larou la. Li ti la dan lepase, nou bann gran dimoun ti pe pratik li. Apre lezevennman, kan pei inn progrese, tou dimoun inn al travay, tou dimoun inn koumans, nepli ena letan pou fer li. Me kan COVID inn traverse, lerla nou al realize ki linportans ou ena enn ti zardin dan ou lakour. Parmi bann madam ki prezan isi, nou pou ena plizier dantre zot ki non selman pou prodwir pou zot konsomasion alamezon, me pou kapav prodwir e vann zot prodwi, vinn bann antreprener e petet pli tar mem anplway lezot dimoun pou travay avek zot. Nou krwar dan zot. Premie Minis dir ki bizin tir bann leson depi pandemi COVID-19, mem si lotosifizans alimanter li enn defi mazer, bizin, selon Pravind Jugnauth, persiste dan sa vwa la ek ankouraz prodiksion lokal. Zordi, avek telman sakenn okipe, dan boukou lakaz, nou kone, misie travay, madam travay, si madam pa travay, li ena bann lokipasion, li ena bann langazman, e nou pa gagn letan, mem si nou ena plas, si nou ena posibilite pou plante, nou pa fer li. Me kan nou al aste bann prodwi ki sort deor, ki inporte, savedir larzan la, li pe kit nou pei, li pe al ayer. E donk, li fer nou reflesi ki manier nou bizin fer pou enn kote, nou pa bizin fer deviz kit pei ale. Dezieman, kan nou pe prodwir lokal, nou pe depans lokal, nou pe ogmant aktivite ekonomik. E kan nou ogmant aktivite ekonomik, tou dimoun kone, ena lanplwa, ena plis krwasans, ena plis devlopman. Pou atenn lotosifizans alimanter, li pa fasil ditou. Extra difisil. Me selman, nou bizin bouz ver lotosifizans alimanter. Nou bizin fer tou seki nou kapav. Gouvernman, institision, FAREI, lagrikiltir, me sirtou lapopilasion. Zot osi, zot ena enn gran rol pou zwe dan sa lobzektif ki nou ena pou bouz ver lotosifizans alimanter. Proze zardin familial li etann atraver lepei ek li pou servi de baz pou akrwatr prodiksion alimanter de proximite. De mo lor blansiman darzan, ICAC finn fer enn loperasion inportan azordi gramatin dan kad enn lanket lor zisteman blansiman darzan. Bann anketer finn perkizisionn lakaz Sada Carpen, bannla finn osi interoz li ek sink lezot dimoun. Dan laktialite sa bann dernie zour la, tem deklarasion bann avwar. Koumansman sa semenn la, lider lopozision ti fer parvenir enn deziem afidavit pou amenn bann amannman a premie deklarasion, enn demann ki finn retenir latansion bann media. Anou get tou sa bann aspe sa ka la sou bann dispozision Declaration of Assets Act. Lalwa lor deklarasion bann avwar, li konsern notaman bann manm Lasanble Nasional, ikonpri Speaker, bann manm Lasanble Rezional Rodrig ek bann konseye minisipalite e konsey distrik. Sa lalwa la finn vote an 2018, li finn amande an 2019 ek li finn promilge le 22 out 2019. Enn amannman ki permet rann piblik bann avwar. An debi de semenn, 14 desam dernie, lider lopozision Arvind Boolell finn soumet enn addendum via enn afidavi a l'ICAC pou inklir bann bien ki li ti omet pou deklare an desam 2019. De let anonim finn adrese a direkter Independent Commission Against Corruption. Enn premie let ki finn anvwaye a l'ICAC le 7 desam dernie alege ki lider lopozision Arvind Boolell pa finn deklar bann bien imobilie. Enn deziem let finn ariv a l'ICAC le 11 desam dernie ek pe demann enn lanket lor bann avwar direkter de pourswit piblik egalman. Let ki fer mansion sis porsion later konprenan enn karantenn arpan ki sitie, entre autres, a Petit Paquet ek Montagne Blanche. A savwar ki le 16 desam 2019, dan lakour, Arvind Boolell ti zir enn afidavi. Lider lopozision ti dir ki li posed de loto, enn Audi Q3 ek enn Audi Q5, ek li dir li ena enn pre lozman opre de la Barclays ek enn pre pou aste enn loto opre de la SICOM. Ek nou aprann ki ena enn lanket ki finn ouver o nivo l'ICAC. Seki nou bizin kone an se ki s'agit de Declaration of Assets Act. Donk, si ena enn mankman, setadir enn dimoun ki ti bizin fer enn declaration de so bann asset, si li'nn bliye, ou si li'nn volonterman fail pou disclose, li seki nou apel enn strict liability offence, sa. Savedir, li les tre pe de plas pou le konsep de bonne foi. Savedir, ou kapav vinn plede ki mo finn fer sa de bonne foi, me malerezman, ou finn fini, par le simple fait ki ou finn omet fer enn deklarasion, ou dir ki, par exanp, ou ena tel dibien, tel dibien, ou fini komet sa ofans la. Se seki nou dir enn strict liability offence. Intansionelman ou pa. Hein? Savedir, ki ou ti ena lintansion koz manti, kouma nou dir, ou pa, be ou fini komet ofans la. Aster, si par apre ou finn desid pou fer enn rektifikasion, oubien ou soumet enn deziem afidavit kot ou vinn rektifie enn tipe, me kelkepar par la ou pe deza admet ki ou finn komet enn ofans, par le simple fait ki ou pe vinn rektifie par apre. Anfet, l'ICAC ena tou le pouvwar, hein, donk, piske la declaration of asset la, ou soumet li a l'ICAC, sa. Donk, l'ICAC ena tou le pouvwar pou al verifie par limem, le simple fait ki tou sa la, li piblik, sa, hein, donk li available to the public. Donk, l'ICAC bizin inisie son lanket, e bien evidaman, par apre, le konklizion, lalwa prevwar ki tout pourswit bizin fer apre ki Director of Public Prosecution finn donn so bann konklizion. Donk, l'ICAC pou bizin refer lanket, le konklizion de so lanket a direkter de pourswit piblik, e bien evidaman, DPP pou bizin donn so stand, eski pou pourswiv ou pa. Dapre Declaration of Assets Act, tou dimoun ki omet pou deklar so bann avwar ou fer enn fos deklarasion, li pasib d'enn lamann ki pa depas 1 milion roupi ek d'enn penn danprizonnman ki pa depas 5 an. Dan sekter banker State Bank, ena enn nouvo sikirsal, enn 40em ki finn inogire azordi tanto dan Leskalie. Enn seremoni finn fer an prezans minis Finans ki finn dir ki bann previzion ekonomik pou lane prosenn pou netman meyer ki 2020. Plis detay avek Christelle Lebras. Leskalie ena enn nouvo sikirsal SBM. Inogirasion finn fer an prezans bann minis Renganaden Padayachee ek Kailesh Jagutpal. Sa brans la, li 8em dan larezion sid ek 40em SBM. Pou officer in charge SBM, li inportan ki sa institision banker la, li pros ek so piblik atraver pei. We're going to renovate all branches within the next 5 years. Nou pou renove tou nou bann azans dan 5 prosenn zane. Nou espere ki labank pou amelior so kalite servis osi atraver nimerizasion tou so bann servis, pa zis o nivo bann azans, me osi dan tou bann sekter, kouma bann segman corporate ek PME. And the small medium enterprises segment. Minis de Finans Renganaden Padayachee finn deklare ki sa servis banker la dan sa rezion la ti pe atann li depi lontan par bann abitan landrwa. Li finn osi komant lasitiasion ekonomik dan pei e anonse ki 2021 li pou prometer. Parski nou ena enn avan lakriz epi enn apre lakriz. Nou retrouv nou avek sa kriz de pandemi la, kot nou bizin ferm lepei. Zame inn ena dan Moris. Sa fermtir sa pei la, inn kout nou preske 10% nou rises. Donk sak mwa, se apepre 5% nou rises ki nou ti pe perdi. Me nou fer li parski ti bizin fer li pou ki nou aret proliferasion de Covid. Donk mintnan, kan sa kriz la inn deryer nou, tigit par tigit, nou aktivite ekonomik pe repran parski lakonfians de nouvo la dan lapopilasion, parski zot kone zot kapav fer zot aktivite. Donk pou mwa, se enn tre bonn soz. 2020 biento a sa fin, ek nou pou al ver enn nouvel ane an 2021, kot mo panse li pou boukou mie par rapor a sa lane la, mem si sertin pe panse ki li pou lekontrer, be, mwa, mo pe swiv inpe seki bann institision internasional pe dir, se ki 2021, nou pou ena enn rebon, an partikilie a Moris. Labank, li pou ouver depi 9 er a 15 er 15 an zour semenn, sof bann vandredi ziska 16 er. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, bann lotorite morisienn finn koz lor zot lintere pou kat vaksin ki finn pas faz 3 bann ese, notaman Pfizer-BioNTech, Moderna, AstraZeneca ek Sputnik 5, me bizin ankor linformasion lor zot avan pran enn desizion. Pena irzans lakoz Covid, lakoz Moris plito li Covid safe, se seki Dokter Catherine Gaud finn dir azordi tanto dan konferans de pres High Level Committee lor Covid-19. An seki konsern bann 20% rezerv atraver COVAX, se l'OMS ki pou swazir vaksin la. Nou ekout Dokter Catherine Gaud. Sur le front des nouvelles concernant COVAX, l'OMS est sur le point d'enregistrer, on va dire, plusieurs vaccins. Le premier sera celui de Pfizer, puisque c'est celui qui est le plus avancé sur le marché, mais ça ne saurait tarder pour Moderna et pour le vaccin d'AstraZeneca. À Maurice, donc nous avons déjà ces 20 % de vaccins qui sont commandés et réservés, mais qui seront choisis par l'OMS, hein, vous avez bien compris, ce sera un programme mondial. Et ensuite, nous avons fait des manifestations d'intérêt pour quatre vaccins. Ensuite, nous sommes en train de suivre l'actualité et donc, dès qu'il y aura d'autres vaccins qui auront donné des données, nous ferons aussi des manifestations of interest. Nous avons choisi, en fait, de ne pas mettre tous nos œufs dans le même panier et a priori, ce qui devrait se faire, ce qui se fera probablement, c'est qu'on ne va pas aller sur un seul vaccin, un seul type de vaccin, mais nous irions sur différents types de vaccins. Donc, il y a des groupes de travail qui se réunissent en ce moment, qui se réuniront encore la semaine prochaine, des groupes consensuels de travail général pour les recommandations qui peuvent être faites au gouvernement. Et en tout cas, il n'y a pas une urgence à quelques jours près à choisir les vaccins. Il y avait une urgence à sécuriser l'approvisionnement de vaccins pour Maurice. Donc ça, c'est fait. Et ça va continuer à être fait, mais en ce qui concerne le choix du vaccin, nous allons apprendre un peu de ces pays-là sur les effets secondaires, en tout cas immédiats, voire un peu plus au long cours. La situation à Maurice, je vous le rappelle, n'est pas du tout, du tout la même que dans ces pays. Et donc, on doit avoir notre propre politique de vaccination. Enn kestion lapres lor Moris, so politik evantiel par rapor a larive bann pasaze ki deza vaksine. Dokter Zouber Djoumai finn dir ki sa evantialite la, li a letid. Nou ekout li. Kestion ki pou vinn daktialite tre biento, me Nou bizin dir ki lakanpagn de vaksinasion dan bann pei eropeen, e se an Angleter ki finn koumanse, e le program de vaksinasion, li konport de vaksin, de doz, enn premie zour e enn a la trwaziem semenn. E ce n'est que apre 3 semenn de plis, 2 a 3 semenn de plis, ki bann dimoun, nou kapav dir ki le vaksin vinn efikas. Donk, lakestion ki nou pe poze, se enn kestion ki li pa pou daktialite toutswit. E probableman, ce n'est que au mois de février ki nou pou kapav koumans gagn bann dimoun ki finn vaksine aktielman e ki finn gagn enn iminite. Biensir, nou pe etidie laposibilite e sirtou nou pou gete ki bann repons iminiter ki bann dimoun pe gagne dan sa premie kanpagn vaksinal an Erop la. E le High Level Committee, prezide par le Premie Minis, pou get tou sa bann done la, konpil tou bann done e nou pou pran enn desizion. Biensir, lavaksinasion, si li efikas, si li pena efe indezirab, si li fasil pou kontrole, be li pou revolisionn lemond di vwayaz, pou permet enn fasilitasion de bann dimoun pou ki zot sort dan enn pei al dan lot san pas par lakarantenn, biensir, piske nou estime ki zot proteze, d'une part, zot proteze pou zot mem, d'autre part, zot pa enn menas pou bann dimoun dan pei kot zot pe ale. Bann propo rekeyi par Valérie Kali. Bizin kone ki pandan sa konferans de pres la, finn dir ki pa finn anrezistre okenn nouvo ka Covid azordi dan Moris. Moris ena 25 ka aktif ki an tretman ek 1707 dimoun an karantenn. Dan bann lezot nouvel, finn lans aplikasion My Green Print so lobzektif se mezir nou lanprint karbonn, enn linisiativ dan kad konba kont bann lefe sanzman klimatik. Se enn proze l'ONG Action Against Global Warming Mauritius Initiative finn fer sa lansman la an prezans lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth ki ti linvite doner pou sa seremoni la. Apre sa, direksion Bagatelle Dam, akot Kobita Jugnauth finn partisip dan plantasion bann plant andemik. Plis detay avek Christelle Lebras. Sa aplikasion My Green Print App, li evre de Jean-Marc Witz, enn inzenier formasion e aktivis anvironnman. Li finn lanse pou mezir nou kontribision a proteksion lanvironnman. L'application en elle-même, téléchargée, une fois qu'elle vous sera, disons, partagée, elle vous permet, par le cumul de points lors de vos photos, qu'elles soient à la collecte de déchets, qu'elles soient, je vais dire, à l'embellissement, à la plantation, ça vous permettra de gagner des points. Ces points-là, cumulés, vous permettra de gagner des cadeaux. Lansman finn fer an prezans epouz Premie Minis, linvite doner de sa seremoni la. Dan so diskour, Kobita Jugnauth finn koz linportans reget nou bann labitid pou redwir nou anprint karbonn. Cette application peut nous aider à atteindre un mode de vie durable, que ce soit par rapport à nos moyens de transport ou encore en ce qu'il s'agit de nos habitudes en matière de consommation. Dans ce contexte, le Climate Change Bill, présenté par le ministre Ramano, qui a été voté à l'Assemblée nationale, vise à doter le pays d'un cadre légal pour mieux préparer les générations présentes et futures à faire face à l'aggravation des conditions climatiques. Si nous sommes aussi réunis aujourd'hui, c'est justement pour sensibiliser un plus grand nombre sur l'importance des arbres et des forêts. Quoi de plus approprié de le faire au Bagatelle Dam ? Ce réservoir a été construit par des hommes, par nécessité, et aujourd'hui, nous aiderons à rétablir l'équilibre environnemental avec de nouvelles plantes et de nouveaux arbres. Notre action doit être guidée par le respect et la préservation de notre planète. Il est donc de notre devoir, et comme Madame l'a dit, surtout les filles et les dames, d'inculquer l'esprit écologique à tout un chacun. Prezans osi bann minis Kavy Ramano ek Joe Lesjongard, zot finn komant Climate Change Bill ek bann mezir drastik ki finn pran pou redwir konsomasion delo. Sa seremoni la finn organize par ONG Action Against Global Warming Mauritius Initiative, an prezans bann etidian Liniversite Mascareigne. Zot finn profit lokazion pou imortaliz zot rankont avek epouz Premie Minis, ti ena bann esanz, selfie ek bann seans foto. Ça nous donne des encouragements pour vraiment travailler dur, pour améliorer notre environnement et faire des gestes à la maison même. Comme on dit, les jeunes sont l'avenir, il faut déjà commencer par une base. Elle commence par les jeunes, c'est vraiment fantastique qu'elle soit attachée comme ça avec nous. Le recycle bin qu'on a eu par le gouvernement. Alors, on utilise ça beaucoup à la maison. On a très peu de déchets, alors c'est juste les plastiques que ma maman fait tout pour éviter. On utilise plutôt les paper bags. Pou nou plant pie, pou nou gagn pli boukou loksizenn. Apre Côte d'Or, direksion Bagatelle Dame, akot linvite doner Kobita Jugnauth finn met anter enn plant andemik ki apel Tambourissa ficus. So lexanp finn swiv par bann lezot zenn ki ti prezan malgre letan pa ti bon. Bann inisiativ anvi rebwaz nou lil ek protez nou lanvironnman. Nouvel deor dan Lafrans, Prezidan Emmanuel Macron finn diagnostike pozitif a Covid-19. Se seki Lelize finn anonse azordi. Li pou izol li pandan 7 zour, me li pou kontign travay ek asir so bann aktivite a distans. Premie Minis franse Jean Castex, konsidere kouma enn ka kontak pou Emmanuel Macron, finn plas li an izolman, mem si li pa pe prezant okenn sinptom sa maladi la. Aster la, anou gete letan kouma pou ete azordi aswar ek dime. Alor, bann niaz asosie a enn lign dinstabilite depi lest pe inflians letan lokal. Pou prosenn 24 er, lesiel pou niaze aswar avek bann avers epars, kapav pou ena loraz ek bann pos de brouyar lor bann oter. Tanperatir minimal 19 a 22 degre lor plato santral, 23 a 26 degre lor lakot. Lesiel pou mi kouver lor Moris avek inpe lapli izole lor bann oter. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann vag 2 met. Mare ot demin 3 er 44, mare bas 21 er 22, leve di soley 5 er 26. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.